baka iti man nga wan ti madandanan nga tattao di balay yo saon nga nakadadayon trigat pa iti maitoy ayan yo nagsemsem ka nga talaga. Ngayon nga at cancel ti parcel mo, out budget ko na nga madang ti shopping cart mo. Nagsemsem ka nga talaga, oy nagsemsem ka nga talaga. Screenshot mo pa iti ora, i-post mo pa iti story, thank you self kunang pera. hindi ti parcel yo Ngem no time ti pick up, bigla ka nga busy, Parcel sorry yabo. manong ada sa bali ang ayan yo a request ka pa iti no ata discount, paradurog do may kuy pagito napakawagin mo post ba ko yan? Awan latatlo, isunga nga nga tumenti, Hindi, di parcel utang yun. yan di pride mo, grabe pa ingem shoes. parcel yo ante Ngayon nga, ang nagsemsem ka nga talaga dati bayad ang palusot kalata. Nagsemsem ka nga talaga. oh nagsemsem ka nga talaga